Словы падзякі, віншаванні і падарункі. Усё гэта для іх, работнікаў сферы жыллёва-камунальнай гаспадаркі вобласці. 19 тысяч чалавек, 4,5 з якіх толькі ў Брэсце, кожны дзень робяць наша жыццё больш утульным. Гэта добраўпарадкаванне тэрыторый, вываз адходаў, азеляненне і шмат іншай неабходнай работы. Канешне, у Брэсцкай вобласці яшчэ ёсць рэзерв для удасканалення, але рабіць гэта можна толькі пры дапамозе канструктыўнага дыялогу і ўліку меркаванняў спажыўцоў. Область находится в надежных руках, есть тот костяк, тот коллектив, который развивает и дальше сферу жилищно-коммунального хозяйства. Мы рассчитываем на разумную критику, на разумные замечания со стороны и ветеранов, и жителей. И я считаю, что это только должно способствовать тому, что мы сможем выработать какие-то совместные решения и двигаться только вперед. У бліжэйшы год сферу ЖКГ чакаюць сур'ёзныя задачы па зніжэнні сабекошту паслуг і не толькі. Да таго ж, ужо поўным ходам ідзе падрыхтоўка Брэста да тысячагоддзя. Работы шмат, яна цяжкая і разнастайная. Але са слоў кіраўніка гарадскога ЖКГ, калектыў усе задачы выканае. Предстоит очень много сделать по благоустройству, по перекладке инженерных сетей, по капитальному ремонту жилфонда. Особо хочу сказать о реконструкции очистных сооружений, модернизации заводов, оснащении парка новыми аттракционами. То есть задач очень много, коллектив нацелен, и я уверен, что мы все задачи выполним. Аснова дзейнасці сферы – гэта людзі – слесары, сантэхнікі, рабочыя, інжынеры. Валянціна Пракапенка ў сістэме камунальнай гаспадаркі з 2000 года. Зараз інжынер 8 ЖЭСа абласнога цэнтра, а пачынала простым кантралёрам, правярала паказчыкі лічыльнікаў. Свой першы працоўны дзень добра памятае і зараз. Я работала по приборам учета. Это надо было ходить в темные подвалы. Со временем, конечно, все изучили мы. И, как говорится, все знали, какой дом, какой подвал, где находится прибор учета, без каких-то либо шпаргалок. Дзень работнікаў ЖКГ стаў афіцыйным святам у Беларусі ў 1998 годзе. За 20 год вырасла новае пакаленне беларусаў, але прынцып чысціня на вуліцах і парадак у дамах ніколі не парушаліся. От всей души хочу пожелать здоровья, удачи, с праздником. Я считаю, что это праздник не только жилищно-коммунального хозяйства, это праздник всего народа, потому что мы являемся все потребителями жилищно-коммунальных услуг. Алег Завадскі, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».